moltes gràcies. Deixeu passar els bouets que tenen a posar al lloc. Molt bé, moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, gegants d'Esplugues. Vinga, amunt aquestes palmes, va, que els gegants necessiten la música de la palma. Vinga, canalla, acompanyeu els gegants. Moltes gràcies, Centelles, per vindre al nostre barri.
gràcies, ocell. Molt bé, moltes gràcies, banyetes. Bravo, bravo. Molt bé, canalla. I no tan canalla. Moltes gràcies. No, yo ya voy controlando aquí, no te preocupes.
Eccolo lì. हमारे स्कूल में है अब मैं चलाई हमारे स्कूल के बाद में हमारे स्कूल आप लोगों को ढूंढ रहा हूँ ये भी तो हाँ लॉस्ट में ना लॉस्ट में वो आएगा गेट का रास्ता में जाना हाँ मुझे बहुत स्टार्ट किया चलो की बात ये तूने उठाया हुआ है खेला हाँ
que se nos va a ir a los tres. जोड़ी भी लग रही है और दूसरे उधर जा रहे हैं अब किसी चीज से कितना बड़ा है Oh, ja, wie sind wir so?